Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kobâlâ berrita'aghi ka La Nyala. Arèya dhâggi' sè èpangerra'a lè'èr arè. Sè unyil nyamana rèya. Yâ. Arèya Sakèra. Kalahiran Sampang arèya. Kobâlâ sebbhârraghi dhâggi' è grup. Kobâlâ ka La Nyala. Soro jhâ' akandhâ bân-sarobân dan bâdân, yâ. La Nyala rèya kan orèng pendidikan. Maka sè ngoca' mon ta' mennang, mon mennang dhâggi' Prabowo è Madhurâ, bâh, ngodâ ghâlè'èra. Berita dâri dimma jârèya? Jhâ' sèngko' la marè ajhâlân è Madhurâ. Beretta, Mekkasèn, Songennep, Sampang. Arèya engko' sè nemmonè. Yâ, ulama-ulama. 80%. Sampè' orèng-orèng NU bân engko' sè temmoè kèyaè-kèyaè NU rè. Prabowo sandi kabbhi. Dhâddhi kobâlâ ka La Nyala, soro siapin labun. Duwâ' dhâggi' abhâreng sèngko'. Sakèra. Maju pas ketthok abhâreng. Engko' 99%. Prabowo sandi Madhurâ mennang. Mon ta' mennang, bânnè Sakèra. Yâ, sèngko' saya Sakèra. Tim sukses Prabowo Sandi, relawan Prabowo Sandi. Orèng Madhurâ. Jhâ' ngoca' ka La Nyala, bellè ongghu engko'. Yâ, andi' èlmo apa La Nyala jârèya? Ma' pas apandhâdhân bâdân è televisi. Hah? Sènga', èpaènga' arè dâri video rèya, dâri grup rèya. Soro jhâ' akandhâ polè. Mon terro dhâggi' ta' kosong alè'èr jârèya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ngoca' salam? Apa ngoca' assalamualaikum? Karna sèngko' rèng Islam. Orèng ibâdâ. Abhilâ ulama. Tapè mon La Nyala kandhâ jârèya, berarti ta' pro ka ulama. Kodhu bellè La Nyala jârèya, bellè. Mangkana ta' darurat. Oke? Terima kasih. Salam kepada grup Madura, harus kompak. Supaya 2019 Prabowo Sandi jadi presiden. Oke? Terima kasih. Wassalam.